Manipud iti MPBC Drama Production Center ken daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipod kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengegyo kadagiti radyoyo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti nainbag nga adal ken sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti Dalan kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio kapitulo 20 bersikulo 30. No dadduma masapol tinasaem apadas tapno balbaliwan tayo dagiti wagas tayo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Napanan dagiti nagtagi armas a lalaki asa nga ili ni Adolfo. Amuklatan, nga damanen ti dakas nga ipapaaramid ti asawak kadagiti a lalaki. Diyos ko, kaano nga taabaliwan ti asawak ti wagas na? Adelina, nakariin ka pa'y lagaya. Diyak makaturog. Nang runak at amok nga dadimtang asa nga ilim itay. Dagiti tal ka katawag dagitay. Adalating bagak kadakwat. Adolfo, di ka kadi agama. Adalaman ti rabi Adelina. Rumbang la maturog ka. Sige. Inak nga rudan aginana, Adolfo. Nasapamot arimor ni konsehal, madam. Kasta ka di, manang Inga. Apay, madam. Adda ka di parikot. Diyak maliklikan ti agdanag, manang Inga. Nang runak at masansan nga adda sumangpat asa nga ili ni Adolfo, ang nagtagi armas. Kinapudno na, madam. Nagdanagak idirabi eh. Idi nakitak dagiti nagtagi armas alalaki. Ha? Amuyo mo't asang kakita iti pagturturugan mi kadagiti padak nga agserserbi kada kayaw no adda sumangpag. Anya ka di lang nga dagiti sanga ili ti asawak. Ay, kwa madam, ay nakabut-butong tilangada. No labsendag sarita, mabalin ko ida nga idilig kadagiti terorista. Anya? Day tati agpaiso, madam. Nang runa pa'y tagpapadadaan nagtagi armas. Hi, Denise. Hello. Ano nga, Denise? Kaano nga ngaklonin na? Ay na, Larry. Adday takamanan. Adda kiti dayto nga universidad tapno agadal. Saan ka ta makirelasyon? Oh, di ka man? Imposible di kag kursonada kanyak. Ha? Tapno ibagakan ka. Dandani amin dagiti babae dito'y universidad kat ag gusto kanyak. Tamalaksid ag gwapo, nabaknangak pa'y. Prominente tinagtawudak a pamilya. Iso aman manulaang dagiti saan nga gusto kanyak. Pues, karaman na kiti bagbagam aman mano. Sige. Ha? Denise! Sa dino ti papanam? Di nakpanawan dito'y! Talaga naatap ni Denise. Ng masapul ang mapagtinag ko. Nagrigat mo't ngaminan ti kastoy. Diyak mabalin ngay dalan iti dinadorsok ti panang tagikwak kenkwana. Ngam saan na bale. Imposible adyak matagikwa ni Denise. Awan pa'y kinayat ko adyak nagunod. Apay ang nakasukat ka, Adolfo. Sa dino ti papanam. Ada na pataga seminar nga atendara. Sigurado,
Malam to ninton bigat na makaawid ak. Anya? Inranam ti makiseminar ita a weekend? Kat amumat nga agaw-awid dito balay ti anak ta tunggal weekend? Di mo ka dinaawatan timpaka, Adelina. Napatag ti pagnak ko na. Sana mabalin nga aglanganak iti papanak seminar. Tada pa kay naigan ti kinakonsihal ko dito lugar tayo. Kan maysa, italang matadinak madanon ti anak ta dito balay no bilang. Saan ka ti? Oh, apaya di ka makatagari, Adelina. Awan, Adolfo. Ibagam kan ni Denise sa napatag ti daraya ka seminar. Iso adinak na danon dito'y palay. Sana bale, ta sigurado nga kita kami matlaeng. Apa man na sumangpetak. Taparbangon mati Lunes nga agrubwat nga agsubli. Iti pagnanaidan na ijay syudad. Nana, mabalin ka di ako yung gandak. Papanam ayatrineng. Ijay ko marancho, Nana. Agpapaalang amin ni Madam Adelina kadagiti prutas. Tas sumangpot ita ni Senyorita Denise. Ayun gayam anya. Sige, kuyugan kan. Agyamanak, Nana. Mabitlaan nga raw, tay bagak ka ni Mang Nato, tay manihwan na ta. Sige, urayin ka dito yun, trineng. Ay na, pasig adag iti paborito ka prutas ti impaalam, mama. When anak ko, iti kasta, ma-enjoy mo ti kadam dito balay. Ay, wan gaya, mama. Napanan ni Papa? Napatag ti seminar adinarayan na anak ko. Amumot ti pagrebbengan ti politiko. Ngam ni, ti kanayon nga ibagak kada kayo, mama. Delikado mo ti karad kadag iti politiko. Nangruna dito'y lugar tayo ta nariribok dito'y. Anak, Iso nga rod atunggal agawid ak dito'y. Kat ikagkagumaa kakasarita ni Papa. Ano mabalin? Saan ton nga agpailayon? pakaragsakak. No agbaligi ka ang mga lukoy iti amam. Ngam agdwa-dwa ak, Denise. Nangruna, kat addapay arapaap ti amam nga agpailayon iti nangat-ngato a posisyon. Nana, apoy alikliklikam ni Senyorita Denise. Ay na, training. Sigurado nga min anagadun tumanen ti damdamagan na. Ha? Agingkat mabalin. Diyak kayat ti agsao. Diyak kayat asungbatan dagiti saludsuden na. Taamangan numakabasulak. Narigatan. Ang mga nudusaan naktukit din ni konsihal. Ngam no siyak ti pagdamagan ni Senyorita. Makamuditan. Ibagak no niya dagiti mapalpaliiw ko. Ha? Maiturad mo ti agipulong kin ni Senyorita Denise. Saan mo't apa nagipulong ti Aramidak no bilang laeng? Sung batak laeng mo't ti saludsud na. Saan ka di, Nana? Ngam kayarigan na matlaengen ang nagipulong ka. Tinakaamamak. Ang mga nudusaan na ka ni konsihal. No bilang maamuan na asika tinagidanon kin ni Senyorita Denise kadagiti mapaspasamak. Manang Inga, ayan ni Denise. Nay, saan ka di ang nagpakada-kada kayo, madam? Ingkuyog na mo di trineng, tamapanda ka no ijay ranchaw. Kasta ka di? Sa bagay, ti panagpasyar ijay rancho ti pag-aayat ni Denise, tunggal agawid ditoy. Pudno day ta, madam. Sipod nga min ubing ni Senyorita Denise. Pag-aayat na ti agpaspasyar ijay rancho. Wen nga rod, tinasayaat, surutem ida, manang. Ibagamutan kadagiti katalak ijay, amang buras kayo pa'y kadagiti prutas. Tapno at dayawid ni Denise iti panagsubli na iti pagnanaudan na ijay syudad. Matungpal, madam. Alangarudan, aganad ka, manang Inga. Senyorita, pangasim ko mata di mo ibagbaga asyak tinakaamwam iti amin. Sinong batak lang mo't dagiti sinaludsod mo. Di kagdanag man ang training.
Agyaman nakitdikan ka. Tasaan ka naglibak. Makapadanag namin at talaga dagiti mapaspasamak. Nang runa, no adda dagiti lalaki ang nagtagi armas asa nga ili ni konsihal. Di kagdanag man ang training. Saan amaamuan ni Papa asikatin ang ibaga kanya kiti amin? Ay, agyaman no kasta, Senyorita Denise. Ne? Si marunumot dito rancho ti driver ni Madam. Kanina na inga. Ay, umay ka. Sabtan ta ita, manang. Naminanong imbaga ka dyan kaya ti traitor! Diyan kaya't nga dapat mang tulad kan ka, panyero. Iswala din itag. Dito yan ti pagpatinggan ti panagpagayam ta. Da kayo! Amo yun taramitin nyo. Sana rumbang agbiag daytoy at traidor. Apay nga italaang anagawid ka, Adolfo. Saan kayo lakat nga rod anagkita iti anak ta? Pasensya ka, Adelina. Diyak mo timpagaro pa ma-extend ti kadami iti dinaraya ka seminar. Iso nga itala nga nakaawid ha. Mabitlaang, tagpay sagana ak iti makan. Sanem, nabsugak pa eh. Kaya't ko tagi na natanapanog iti biyahe. Sapay teng nga ti aldaw, ti panagkapumi ti dayja lugar. Alang nga rod, aginanakan, tariingan kantulaangan numang malamtayon. Condolence, Larry. Ha? Namuak ti napasama kiti amam. Apaman ang naggapuak iti lukarmi. Naira namot nga imay dito iti sumagmamano kadagiti schoolmate ta. Iso ang nakikuyog akon kadakwada. Makipagrik na ak. Agyaman na. Denise, mabalin ka diya makasarita kay ti pribado? Ni. Apay, Larry. Pangasim tapat ganak kumahan. Amok ang matulungan nak. Tapno maksayan ti panagladladingit ko. Sige. Umay ka, Denise. Mapantay jay ko check. Ijay tangag sarita. Talaga, Jack maklon da ito'y anapasama kiti amak. Saan apulos? Larry, di kagdanag. Sigurado ang matiliw mutla ang tinagaramid iti dakas iti amam. Jakon urayan ang matiliw. Balsak ti awanan ba? Yan! Apay, at tinanog mo tirosok ko. Antay ta. Napukawan ti puot na. Gapo iti panang danog ko iti rosok na. Maibalas kon ti amak. Diyos ko. Sa dinutayan ko. Ano di? Ita. Balod kan, Denise. Maibalas kon ti panang patay ti amam iti amak. Ayop ka, Larry! Ayop ka! Ayop ti amam! Tapi natay na ti amak. Tuso ti amam. Suabang! Kaya't na amasolo ti dakkel agatad amapaspastrak ti sindikato da kinidadi. Iso a pinatay na ti amak. Ayop ti amam! Ayop! Sana pud na dayta! Pud mo aning yan bagakin ka. Ayop ti amam. Iso ngagsagana ka. Agtalinaid ka ditoy. Aging gama isimpak ti bangkay ti amak. Awan ti makangegken ka ditoy. Nga ure agpaarayat ka. Tagmay-maysa ka ditoy. Sublian kan to, Denise! Diyos ko. Abi na pasamak ti kastoy. Ti cellphone ko. Nas ka na makapagpaarayatak. Mabalin ka di nga gulimag ka, Adelina.
nagatungay pagpagam. Kaya't ko lang agbaliw kan, Adolfo. Saan mo amay limad kanyak dagiti araramida? Wisit ka kete. Dita ka man langan. Ijayak langan kesro mamaturo ka. Ni Denise. Hello, iha. Tulungan dag, Papa. Dinukot nak ni Larry Montinola. Montinola? Kunam? Wan, Papa. Pinatay yung kanuti ang manay sa pumalbala sita. Pangasiyo, tulungan dag. Wan iha. Aramatag ti amin na koneksyon ko tapno matulungan ka. Di ka agdanag. Ibutaktak ko ti amin may papankan ka, Adolfo. Amok ti amin at transaksyon nyo iti amak. Malungsot kayo ti pagbaludan. Ayop ka! Ayop! Husto daytan. Sige, sumurot ka kata kami, konsehal. Adu tinaskan asong batam asalutsod. Wen, sumurotag. Sanwag ti amin. Kumusta kan, Papa? Okay ka kadilaang diti pagbaludan? Denise, iha. Siyak terumpang agdamag ka no kumusta ka. Siyak terumpang agdamag ka no okay ka lain. Kalpasan tinapagtang mo siyak ti makagapo. Papa, napait tinagbanagak. Nga maklon ko. Babaan iti tulong ti Diyos, Ana Marswa. Pagkawanan anak ko. Pagbabawyak ti amin na kinadakas ngay naramit ko. Di mading aramit ko ti makagapo no apay anay sagmaka. Pagbabawyak ti amin anak ko. Patip ka rin yung ti pakinagam yung, Papa. Ituloy yung ti agbaliw. Tamok nga dadan na tayong tumatlaan ka na, Mama. Talaga kasta ti aramitak, Denise. Adelina, pagkawanan na kumamat. Italangan na amilis ko, ahos to amin ngayon bagam kanyak. Pagkawanan na, Adelina. Pakaragsakak, ti panagbaliw mon, Adolfo. Tila ang paglaningitak. Apay, amasapul ng adap ay napait apagten. Sakbay anapanunot mo ti agbaliw. Ngamkas itinakon-akon. Pakaragsakak, ti panagbaliw mon. Kadamok, asaan na tayo abaybay-an ti Diyos. Nadaduma, tinakulaapan na panunot, kat mawaknitan babaan kadagiti pagteng asaan anamnamaan. Agingga nga ilaylayon ton, ti masaknan, ti agbaliw, kat ad-addan ton at tumibkar ti pamati, kan panagtalak na iti na Marswa. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno, Ken Biang. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Iti direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Mark Molag. Musika, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panangtarabay,
Nainbag nga oras kada kayo amin.